Hello ripengrang, changsatai ia gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksotaia. Dakemingna da·alni video-de an·chingni A·chik saksa YouTubers-ni gimin ong·a. Bia bini YouTube ia somaini bako terminate ong·ahamo ba habi-jabi dakgipa video-rangko bini watanichi copyright strike ge·gittam man·ahani gimin bini channel remove ong·aha ba center-onian permanent remove ka·jokmo bini YouTube account-ko, je YouTube bini account-niko man·pilgenma, man·piljawama, ba man·jawajokkon, man·jawaha, man·jawaha ia account-kode. Maina center-onian permanent delete ka·ahani gimin ia account-kode man·taijawahamo. Dakeming bini YouTube-ni bimingde Achil Hills ong·achim. Ia Achil Hills YouTube remove ong·ahamo. Dakemingna ia YouTube-kode man·taijawaha. Indiba bia da·o ge·sa YouTube-ko kulitaiaha. A·chik Hills 2.0 dakemingna bia kulitaiaha. Na·simang ia channel-ko maibabo dakchakgebomo, dakchakgepabo. Jedakode apsan subscribe-rangko man·pilna gita bina support-ko ka·bo. Je bia gitcham remove ong·gipa channel-o 79,000-rangko man·ahachim. Uni gimin an·ching ia subscribe-rangko man·pilatna gita an·ching bina support-ko ka·aina. Angan bini channel-ni maiba link description box-o bini channel-ni link-ko on·atgen. Na·simang re·angimingna dakchakgepamo. Dakemingna da·o joljol anga bini agananirangko anga da·o kan·dike mesokatnamo. Hello guys, gimikkon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Da·alde na·sona anga namen dukni video-ko ra·baani gita ong·aijok. Maini a·sel, na·song skanggipa angni A·chik Hills channel-ko YouTube-o search ka·o nikjawaha. Maini a·sel nikjawaha, uan angni channel-kode, ua A·chik Hills channel-kode, ua jen 79K subscriber ong·jokchim, uakode YouTube-o nikjawajok, uako YouTube remove ka·jok, YouTube-oniko ua channel-kode. Maini a·sel remove ka·a uakode na·sona aganatna gita nangjaokon, indiba na·sona anga aganatna namnikbea. Uano anga ge·gittam community guideline active ong·aha, direct mejal ge·gni man·achim, ua remove ong·kujachim, expire ong·kujachim. Ua da·ode mejalo ge·sa man·taia. Ua ge·sa mingde, ua ge·gni active ong·gipa mingde, ua ge·sa mingde mejal man·gipa mingde ge·gittam ong·aha finally. Ge·gittam ong·jokode, ge·gittam strike man·jokode YouTube remove ka·aiamo channel-ko. Uan angniba uagitan ong·aijok, channel-ko remove ka·aha, channel-ko YouTube-oniko. Da·ode man·taijawajok ua channel-kode permanent remove ong·aha. Mai dakenmo? Ong·na nangjokode ong·aia, uakode changpengna gita man·ja, jeona sesoamo. Ong·na nangjokode ong·aia. Andakemingna ripengrang, na·song support ka·na sikode, support ka·bo ia channel-o. Unigimin na·song support ka·roro, video-rangko nisororoeming comment-rangko ka·na gita gualnabe. Jemingbo ripengrang, ade aganade mamingkon dongpaja. Ua angni channel-o maiko agangenmo. Andakemingna, jemangan subscribe ka·kujachim subscribe ka·aibojokmo. Video-rangko nisoaibojok. Anga aro next video tarikogen. Iani gimino, ia angni channel remove ong·ani gimino anga da·o ge·sa video tarikogen. Uni gimin na·song video-ko nie dongsoaibo. Andakemingna, anga ge·sa sairi na·sona aganatna gita sikenga. Sairirang ong·amo ong·ja. Na·song knabo. Andakemingna, chu·sokaode nang·ni songsulrang duk ong·genna, aro chu·sokjagenchim ong·ode nang·ni noktangni manderang duk ong·genna. Ong·amo ong·jama, ade uakode ma·sija, indiba sairi saide. Knaenga anga, ua knakosa aganangade. Indiba angni ripengskarangde, angni songsulrangde angnade support ka·aia, ade kusi ong·aia. Indiba sairira tol·gipama, ma tol·gijagipa angade ukode ma·sija. Andakeming ripengrang, next video-ko na·song nie dongsoaibo, da·alde walnam bye bye dakgenokmo, advance walnam, attamnam, bye bye. Dakemingna na·simang nikenggenok aro knaenggenok bini agananirangko. An·ching video-rangko upload ka·anirango name dake simsake upload ka·na gita nangamo. Jedakode an·ching remove ka·anirangko man·jana gita ba copyright strike-rangko man·jana gita an·ching video-rangko simsake upload ka·na gita nanggen. Maina copyright strike ge·gittam man·a ong·ode delete ong·genokmo nang·ni account ba nang·ni account-ko chalaina gita ba kulina gita man·taijawaha. Uni gimin an·ching YouTube-o kam ka·engon an·ching simsake watna gita nanggenmo. Indake an·ching dingtang dingtang dake abi-jabe an·chipari nike dakgrikanirangko ba sakgipinni video-rangko edit ka·gija download ka·arimingna upload ka·jana. Maina indake ong·genchim ong·ode an·chingna neng·nikani sokbagenmo. Dakemingna da·alni video-de iasan, na·simang nisenggipa sakantikon mitela.